Үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, хаҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарбыт, өрөбүллэрбит салҕанан баран иһэллэр. Ол курдук оттон бары олус сэргэхтик, истиҥник, туһалаахтык атаара сылдьаргыт буолуо диэн эрэнэбин. Онтон билигин хайда эрэ олохпут сайдан, чугас дьоммут төһө да ыраах буоллуннар, биһиги бу социальнай ситимнэр нөҥүө кинилэр хайдах хаҥа дьыллаабыттарын, сынньалаҥнарын хайдах атааралларын, тугу аһаабыттарын кытта билэн олоробут дии. Онтон онно хас биирдии киһиэхэ бу социальнай ситтэр нөҥүө көрөр, сөбүлүүр блогердардаахтар, олох бэйэлэрин ыаллыы олорор дьон курдук күн аайы кэтэһэн, манаһан көрөр ыаллардаахпыт. Ол курдук олортон биирдэстэригэр биһиги бүгүн ыалдьыттыы кэлэн олоробут. Саха сиригэр Саха сирин наһаа ыала, эп-эдэрдэр, кып-кыраһыабайдар, үлэлии-хамныы, айа-тута аҕай сылдьаллар. Ол курдук Анастасия уонна Николай Обоевтар бары көрөн билбиккит буолуо. Онон биһиги наһаа үчүгэйдик бу кинилэргэ ыалдьыттыы олоробут. Ону биһини кытта тэбис-тэҥҥэ биир остуолга олорор курдук сананаҥҥыт. Бүгүҥҥү эфири көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Үтүөкэһэнэн, бырааһынньыгынан, Саҥа дьылынан. Эбэмиэн. Ата биһиги буоллаана Ньурбаттан кэлбиппит бу күннэргэ. Онно сыл аайы туохпутун ылабыт, саҥа дьылбытын, дьоммутун кытары. Эбээлээхпитин көрсөбүт, дьоннорбутун көрсөбүт. Ыраах дэриэбинэҕэ эмиэ олорор эбээлээхпит, ийэм өттүнэн. Онно эмиэ тахса сылдьабыт. Тиийдэххитинэ бэйэҕит оҕо курдук буолан хаалларгыт буолара. Оннук буолла. Олох наһаа кэтэһиилээх түгэн буолааччы дии, маннык хаҥа дьыллар өлөр эрдэриэбинэҕэ тахсан. Аата биһи былырыын дии манна ылбыппыт. Саҥа дьылбытын биирдэ дьэ бэйэбит ылан көрүөххэ дии хатаабыппыт. Улахан дьон курдук. Аха, бэйэбит ыал туспа ыал курдук иһин. Онтукабыт наһаа скучный. Аса баран хаһан 12 буолар дии кэтэһэн көтөн утуйаабыппыт аһаан баран. Аһаан баран утуйаабыппыт. Аха, он иһин биир саҥа дьыл диэн дьиэ кэргэн бырааһынньыга буолан. Чугас дьонун кытта. Дьоммутугар барабыт. Урут пуллаана оҕо сылдьан үчүгэй этэ. Хайда бартын эйиэхэ бэлэм сылдьар курдуккун. Дьоннору елка туруоралларыгар үөрэн көтөн баҕата. Онтон билигин буоллаҕына ол бэйэм тэрийэҕин. Ол тугу аптаах алыптаах түгэни оҥорооччу эн бэйэм буолан хааллаҕын дии. Атын оҕолорго төһө өйдүүллэри баһаҥа дьыл бырааһынньык диэн бэлэх киин кэтэһэллэр. Улахан уолбут Мирослав билигин Дед Мороз кэллэҕинэ тэһэ акаастааччыбыт. Онон наһаа үөрэр оло. Кини өйдүү ыһыыһар, онто кыра уолбут пока суох. Наһаа кырачаан. Пока өйдүүлүк. Аха. Бу эдэр ыаллар буллаххыт. Эдэр ыаллар традициялары холобура хаҥа дьылга хин хылтан хыл эбиллэн иһэр ди. Эһиэхэ туох баарый? Бу хаҥа дьыл иннинээҕи күннэргэ дуу, бырааһынньыктарга дуу? Мин бэбэр лично туохтаахпын. Холду туора ардьаммыт массына мадьана хаддар буоллаҕына дуу, тугумар ардьаммыт буоллаҕына эбэһээт бу хаҥа дьылы мин барытын хаҥата көрсүөхтээхпин диэн туохтаахпын бэйэбэ. Хаһанна билим. Холду бамперим багар царапиналаах буоллун. Баар стойкалары барбыт буоллун. Ол иһин барытын оҥотторобун хаҥа дьылы миэнэ. Толкум традициялаахпын. Ийэм этээччи. Хаҥа дьылга туох баар били куһаҕаҥҥытын, алдьаммыт сээкэйдэргитин барытын олох чөлүгэр түһэрэн хабысынан гыныахтааххыт. Чэбитиэр эмиэ сыһыаннаах аһаа. Ото мин ону тутуһа атыыбын даҕаны тутуһан. Наһаа бартын быраҕан кэсеп булан. Алдьаммыт Барта души быраҕан. Онтон бу традиционное блюдо диэн бар дуу? Ото дьоммутугар ылар буоламмыт ийэлэрбит астыыллар. Онон бэйэбитигэр пока ох. Пока оннук хааска тиэликпит быылах. Пока оннук тиэликпит. Бэйэбит бэйэбит бары бииргэ ыларбыт баһыыба. Папабыт тоя да командировкаҕа баран хаалааччы. Тя көрөөччүлэрбитигэр үлэн туһунан кэлсиэхэ. Баҕар хорохтор кинини бу спортсмен, тигин оонньуутун кыттыылааҕа эрэ диэн билэллэрэ буолуо. Кин ол гынан баран Николай олус эппиэтинэстээх үлэлээх. Мин бэйэм буоллаҕына бу республикатааҕы быыр улуспа үлэлиибит. Үлэлээбитим онно хэттэ сыл буолла. Билигин начальникпыт буоллаҕына Иннокентий Михайлович Андросов диэн. Зам начальника Василий Васильевич Тарскай. Итилэр буоллаҕына мин күрэхтэһэрбэр, сборданарбар ити Дыгын отборун кэл хүүмэр диир күрэххинэ путевка ыллахпына наар поддержка ылылар. Ол иһин үлэбэр туспа махталбын тиэрдэбин бэйэм ааппыттан уонна химиям аатыттан. Тона төһө кыалларынан били витаминизация өттүнэн даҕаны били командировкалар өттүлэриттэн даҕаны Хүддаан поддержка булар. Ата оннук улахан спорт киһи бирже керген итаханнан киһи үлэтэ бу тэрилтэтэ өйүрэрэ буллагана дьарыктанар буллагана. Отон дьэ холбура быйылгы туга ахтан аастахха ди тыгын оонньуутун дуораабытын дьэ онтон билигин чөлгөр түһээн хайан быйылгы 2025 сылга туох былааннаах дьаҥан Бу Таран былаан кайсыбытым. Асан Бинуга. Коров из нас уя дефа. Каяха мара булахана лох. Артем Дьяконов кырыһылай хамсаныыларын көрөн О, бу хырга шүдү кидде ары ойоҕосту кидде ди. Ойоҕосту кидде. Кайдах болон кидети. Немиске тебен көрüyor, билин хамнатан көрüyor. Да, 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 да. Кеннер, тахсан барача. Аны киһитэ олох турар да турар да турар. О, туга хырайды бу. А? Доктор. Артем Дьяконов бэһис кейтин сурунна. Бэһис кейтин сурунна. Николай Обоев сытар. Тоңолоҕо хаддабыта болла илиитин туттар. Үшөйүнү барыта. Олаттар. Манна кыйахтарын маараллар булай. Онна киһи эмоция хаджан. Киһитин хим бир хаттахтыгынан харыстаабат. Та ник болар эбит. Осана спортсмен бар. Эти багар бәм ана бар тургутуу диһаны. Кастахыл тургутта. Үс сихигер киирээре гынан баран бу хаян хаалабын. Ол икки тыһынчы хүлбэ сылга эме үс сихигер мекып кыранан киирбэтам. Бу быйыл эме чугаһыытам эме туора аламмын таас бар. Барбатаан хата. Оли опсайга хеттис хеттис болдум халата. Тонна трамба мүшей болла тәңге. Хақалы херінен туымынан эмтеннибит. Бир дааны шов этеңге турбата. Операция барбата. Тонна жарык бу хақалы хыджабын белеме мүчүгей. Та быйыл дыгыны көтүтэ бүттен болла, опсайган жекергенем дааны көттө белестибит. Тренердери көттө белестибит. Онна манчары, эхил манчары болар. Мен манчарыга ордук туохурам, внимание урам. Холду биге хақалар төтөлгө бидде болар. Төрөт көрүмүт хаамолухан тәрәһәнә болар. Онда урам. Онтон ол манчарыга уже туохка дыгын бар. Исем. Жантон жеха хайкатыгар иетигер амарах иетигер. Настя туох буланнахханы бу китин чөлүбе сылтан эн түү кетехаганы туох буланнахы жан. О, это наха нук токуйдабатаам, конечно, барта главное дороба эрехелжиэкка, тэҥҥэ Онотон үлэлээн хамнаан биһиги буламмыт хаамы диэн квартира кеңет кеңеттиэххэ наада эгин диэммит. Оле хаамы улахан сылбыт ол буллаа ди. Аха. Янтон эдер хайда хопсайна буланын толорор, толкуйдуур эбити хижи кергенгитер хайдагай бу Настялах коля кен каннар этиеннер список оңороллор ду тугара хорунаат ду хайдагай. Отон сыл бүтүүтүгер эбиһэт ата саҥа дьыллаан бараммыт суруна хатыбын бэйэм. Например, бу иккитинчи хүрбө үс сыл хүрбөтүөт хаҥа дьылыгар массыына ылыхтаахпыттен турорумуппут. Уонна бу уолбут кыра уолбут төрүүрүгэр массыына талсыппыт. Февралига разу төрөөбүтүн кэннэ. Он хадар жобаты конук туолан халбыта, ол иһин эти подругалары миин ха сүбэлииллэр. Обязательно надо делать список теннер. Ол иһин мы тоже этого придерживаемся декое. Тугу багарарбытын сурунабыт, он ол он тойбутун толоро садыр боллахпыт күстәхти күләлән, хамнан игинде. Холор элер ылга улахан ситихи булла, ди билин өссө бу квартира диетиги. Тойгу деме хаян даганы толдун. Тупу көрөмүт айби бары даганы ханда курдук икен, үлели хамны келе бара, ая тута хаҗар китентен тойгу хаян даганы толуга ди ханыбын. Махта. Антон эдер дергит тиһиги онна биле хадара оголу багай хадара хиттен бир тыын бар ди монлык хадара чипчики халгыннакыт бәяга тен хаяга сыяннакыт ого хыжан хада хатык ди бу ого хыжан хиги тохот хаңа жылды дигенче хада хахары те Те коре кепсәбез. Ото мен олого әдәхбеттен тон. Бүтүргән нахрылары бахтар булды. Латык бар диле. Билигин даҕаны. Ыал буолу мин инэ мүччүргэн наһарыларым тахтар була. Ол хаамай өйдөөн хаалбытым биле дьиэ кэргэнинэн ыллыбыт, оскуола үөрэн сылдьабыт. Ону салют урдубут уонна кыччыгый. Ону уматтыбыт, уонна кэтэ ыппыт кэлэн охторон аста. Ол салютпут буолла бэбит мун кыҥаата. Онно ыталаан кирен барда. Да онно кота хам болла. Хаамай дьоллоох хаҥан болла. Маат куутда. Хо биһиэнэ ма е дьоммун кытарыттан как среднестатистические семьи ылааччыбыт таҥа дьылбытын эмиэ Дед Морозко сурук суруйан хайаан еген биирдэ даҕаны дьоммутун туппатахпыт но кыччыгы дьон ыскаабынан ыттаһы дьубутум оны оннук тура кумааҕыта диэн тутулбутум письмом этэ но хомойбутум онно но дьонум кыаһаллар диэммин аҕыйаабатаҕым иһин биир кинилэр кыһаланнар подарок оҥороллор бу. Ата билигин хайдаҕай бэлэххитин хайдах оҥороҕутуй бэйэҕитин? Кэлиҥҥи бириэмэ тугунан хайыбыппыт списогына. Маннык кумаахыларга ааппытын хоруйабыт. Онно эрдэттэн хууман этэн эбиэбит икки тыһыынча холобурду. Икки тыһыынча хуумаҕа. Чисто символически. Ол киһиэхэ подарок билэхтиигин. Онно курдук хаyaаччыбыт. Ким да кими өһөргөммөтүн ара били бэйэн билэр буоллаххынан аһар курутуй билэхтээн аһар үчүгэй билэхтээн оны. Хат би бэйэбит наһаа подарок соһуппут дии. Ото оннук. Мин подарок тыыбын. Бара табаа курдук. Миэхэ хаам улахан ситиһиим. Мин тугун туотай. Хаам улахан ситиһиим буолла. Вот спорттун ураты дьиэ кэргэним буолла. Хаамай күндү бэлэҕим дьиэ кэргэним, дьоллоох дьиэ кэргэни баҕарбытым. Баҕанаалаатым. Онтукпун хитистим, ону хитиһэдэ турабыт, ити иккен этэҥҥэ ону буоларын курдук үлэлиибит курдук. Бастакы хаҥа дьылгыт хайдах этэ иккиэн биргэ бастакы ылбыт хаҥа дьылгыт. Ол былырыын этэ дии. Хуох, олох. Аа, билсиһэн баран инде. Настя дьону быппыт. Ол кэргэн тахха да иккитинэн буолуо хайдах. Хайдах. Бир ылыппыт что ли? А, мин дьоннор ылбыппыт. Аха, билсэһэдьэ. Билсэһэдьэн ылбыт, ону бастаа билсэр күммүтүгэр буоллаана барыта чөч аймахтар, Настя аймахтар улахан аҥаар. Кине күтүөтэ Ярик диэн, Ярослав. Билигин Москва куоракка олороллор. Онно ким бар? Аҕа гынным. Юрий Юрьевич Таюрскай. Иккиэлэр эрэ. Онно барыта чөч аймах. Аны бары бір хаҥалаахтар. Бары чөчөлөр, чөчөлөр бээр билэбит. Онно киирэн кэллим, онно дьэ онно. Бастыгы быраһанньым туотай. 8 марта. Ага. Ну, что какой-то женский праздник. Какой-то праздник. Быраһанньык это онно киирэн кэлбитим, онно аас кэл аһаа диэбиттэрэ. Я онно допростан допрос ыйдан уутар. Эн булаҕын аны билбэккэҕин тутуман хаалын диэн. Тугун үлигини, тугунан хайыгини, туох хитихилэрдээххини диэ кудук саа кудук. Тон этэнгэ еще бады биссиһэн көсүөн. Дьон быһа Еще бады. Антон Настя хайдах тиийбиккиний Коля дьон кытта бисипкин. Мин Коля Коля аҕата мин папабын билэр этэ. Аха ол иһин Таюрскайдар кыстарганда дьиэтигэр киллэрбитэ. Уона бурока халара сүдүбэт кире турбут. Онтон ким эппитэ? Маман, да? Мама, мама тахаччы көндәбит короче. Кире барар. Та бая күлүләхме, на күлүләхте. Төннө бияк кусту короче. Настя, Настя сордум оны, мама мана каччы иттим. Каччы бит короче. Бу кыгырыт наратаммын онтум каччы бит абыта. Мама кирен ал тыгынчы ылар экен. Тыгынчары да, анда жестко тиер. Каччы. Эн бардын истен тураган Настя. Ох, на, а, истибитим аха. Кибини кахатыр мамата. Хайа фует. Окудук бие била каччы тибис. Мама. Настя тура рады ты. Настя тура, да, тухты бата, бата. Киндер, они же думали, что я в машине. Ага. Оны билигинде мама ем күлө үөрэ кепсиир он тооман. Шеба тахтахан ирге шеба бит. Аны паалар. Онтон биси күмүтен этем да, онтон хаңа жылга каникулларыгар Настя Питер көрөн бите. Питер кораттан көрөн калан каникуллар кыргыттарын кытта биссер, кыргыттарын кытта көрсөттан. Клубтаахпыт бэтэ бэйэтэ уонна кафе. Клуб Местный бар. Ньурбаҕа дьэ. Ээ, оны алаха. Антоновкалар буолан кэллэхпит. Хаҥа дьылы кэллигит. Бу кыыс кэлбит, дэл булаат аалбыт. Оҕо дьэн билсэр этибит. Билэр Сүүр, этим. аа, сүүрэр этибит икки. Онтон бу кыыс Вот мин улаатан уже абитуралыы мадамч. Оны ол кэннэ көрбөтөх буолла. Онто кэлбитим киһим тупсаҕан бытыт. Эти барахсан. Хайдах атайча өйдөөн халбытын буол күн. Қара қара туохтаата оннук. Платье кудуктаата. Оны обоев диэбитэ. Вай! Баха баха да. Баха баха кэлбит. То заочно билсэр буолахпыт иккиэн спортсменнарбыт кини ыстанык мин сүүрүкпүн игин. Ол иһин оннук билсэн. Аны хаҥа жыл туга киһэтэ игин да. Да, да. Бары настроениялаах баһадабыт. Дьэ оны ол киирэн кэллэм. Киирэн кэлбиппит онно ол обоев диэбитэ. Уолаттарга ана бэйэтэ кэлбитэ, чугаһаабыта. Аха. Аны куоһанан бытым. Куоһанан бараммын. Сразу куһанлаанды. Атты оралардыбытым. Атты оралардан бараммын. Уолаттар билсэн кэбиһин бу кэргэним буолуо диэбит. Диэбитэ. О, туох та холобура эн манна сыдьанны хыдьаан, эн Питерга сыдьанны хыдьаан, онно хаҥа жыллыы Аны диремэҕэ просто тиэртийдигин ойнаатар булаады. Антон хадах мэни киһи ойнаан дэтэр бу энник ойнаабат буоллаҕа дии. Вот вот она хаҥыран кэспит буола. Ол кэннэ уже билсэн хаҕалаабыппыт. Ота киин аайдьа бары хымаабытым, били туох буолааччы. Ночной, туох диэтэ? Нон-стоп. Нон-стоп. О, нон-стоп диэн буолааччы. Ньурбаҕа оннук буолааччы. Аха. Эми манда көстөр киинэлэр онно эмиэ прямой көстө тураллар араас. Инде бардым, онтон дьиэтигэр кэллим. Оны ол ийэ гынным көрүстэҕит. Лена Николаевна. Көрүстэ уонна хайа иннэтэ. Оны миин көрөр модель бүйэрдэ. Мин билбэппин буоллаҕа вообще. Төрөппүттэр улаханнык билбэт Аны этим. Тэҕэ аан бастаан бүтүй. Э, хайа диэбитэ. Хайа диэбитэ. Хайахан үлэлиигиний, кимнииҥиний, ханныгы Ой, үрэхтээхтиний диэн вопрос. Онон эттим, уонна туохха кыыс кытын нон-стоп кыйда бараары гыннабын. Баалыстыга үллээҥ диэбитим. Туох бириэмэтигэр аҕалан биэриэм диэбитим. Нон-стоп бүттэҕинэ. Онон хураҕанан иһиттэххинэ то кэргэним кэпсииринэн дэлбиһэ билээбит этэ ол күн. Эйигин ол күн диэ. Үчүгэй билэн барар. Дэлбиһэ билээбит этэ. Онон уже онтон барбыта уже туохпут. Онтон Настя ол кэнтэн үөрэххэр бардаҕан дии төптөрү. Аха, төптөрү барбытым. Нэһиилэ барды. Хау, оттон ол кэннэ хайых быта оттон. Эми этиһи туох дьиэ кэргэн уох буоллаат. Ото иһин ол саҕана хаҥа билсэ сылдьар. Ото ол кэннэ бит аһалпыт эмискэ ба кэпсэтэн. Кэпсэтэн бу киз битиэххэ диэбит. Арахс арахсан улуппут ол кэмҥэ. Үөрэх бар Типа хылаҥар курдук. Кэпсэппэ болан хаалбыппыт. Хайдах кэпсэтэр этигитий тугунан? Телефон буолла. WhatsApp. Аны бириэмэҕэ туохтаах, арыттаах буолла. Аха, алта час разницалаах. Онон тарахсан улуппут. Онтон хайын кэлбитэ. Онтон ол ийэ эрийэр буллаат телефоҥҥа. Настя кэллэ каникулугар. Мама, Эйиэхэ эппэккэрэ. Аха. Ол кэлэн кэлэн чэйдээбэккин да көрсөйдүбэккин да. Это мин уастыр буоллаам дии. Ол иһин хайда ыҥырыыны ылынаммын тиийдэҕим дии. Онтон инник тиийэм инниэм этам. Это баҕар аа хэп хорошо баҕар тиийэ дьиэм диэбит. Хэп хорошо тэкэлэ хатаар диэбит. Ол тиийэн кэллэҕим дии. Тиийэн кэлбитим олорор. Настя соһуйду. Папам вообще туоттаах ба ба эрийэҕиний диди. Коляҕа. Аха, мама, мамын онно. Тоҕо курдук ыҥырбыта, онтон кэлбиппит, Мамам эрэ кэпсэппиппит. баар буолан олоробут бу. Кини баар буолан буотун. Начи оҕолоохку дьиэ кэргэн буолан олоробун хоть. Мин олоробун, она мамам кимиэхэр эрийэр, он этэр, типа, привет, Коля, игин диэтэ. Мама, тугу гынаҕын типа эриймэм дии деген диэн. Папам олорор бу залга. Кимиэхэ эрийэҕиний дии. Это я не помню себя точно туох диэбитин. Ана, это Коля кэлэ дьиэ буо игин диэтэ. В общих словах инньэ диэтэ. Ана, аа, игин диэтим. Онтон Коля тиийэн кэлбитэ. Ону акар бистибэт дьон курдук олох саҥарбакка аһыы олоробут диэммит мамам чэ баран хатаһалаан кэлин иһин диэтэ. Аны күүһүнэн Аны номара хатаһалаабыт, это все онно закрутилось, завертелось. Онно июньҥа ол мамам ыҥыра. Июль, август кэпсэтэбит, общаемся. Онно августка уже миэхэ предложение оҥорор. Икки ыйынан. Точнее. Атын ол кирен кәбитер хайдатай. Ахтыбыт эбикинне холобура арахса жардым диэн. Эйте. Ата бир оны чугас киһиинен хайын. Ол та иен бу жекергеңтер хамай биле жаллах тутах киһиде. Аха. Жан тугун холобура оҥорон берер. Ата тоҕоро бу аха койлок тохтем болари. Судьба болон. Ола эриен кепсетен ыңыран иен тиһаныын. Олин туох бу. Ийэ битиэр туспа махтанабыт. Аха. Мин махтанабын буллар. Баар көстүбэтээн буллар. Табаарон да кэлийбэтээ уоллар. Холбурдуонна гынан көрүөххэ да. Маннык бу икки оҕо маннык аттыбытыгар хүүбэһэ дьиэ буолуоҕа Дьиэ дьиэ иһигэр оонньуур уһуллуоҕа курдук оҕоһон аты буолар диэн. Хайдах буолара биллибэт ол иһин ийэ кынныбар туспа улахан махталбын тиэрдэ. Аты кини эмиэ бу кыһыгар көрдөҕө дьуота иин бастаан сөбүлээн бу кыдьыттыы мин кыспын киниэхэ олох эрэнэммин биэриэм этэ олоҕун оҥосторугар хакиммит толороругар Нотон биир тулус иин буолаҥҥыт билсэргитигэр даҕаны үчүгэй буолар төрөппүттэргит бэйэ бэйэҕитин билэриҥ булахта бэйэ Аҕаларбыт билсэллэр. Өйдөһөллөрүгэр даҕаны үчүгэй. Ол курдук от августка предложение оҥорбутум. Ыас хараҥата, били оруобуна күһүҥҥү кус саҕана били хайаабытым. Ылдьыын иин кэннэ оруобуна. Били хараҥарар дии. Аха. Наһаа үчүгэй буолар дии хаддар били Кылаас соҕус ол гынан баран хараҥа. Аны ол аллея любви диэн бар биһиэхэ коча ааҕар. Үчүгэй баһыр маннык. Биэһунча метрлээх маннык мас түс маннык мастар түспүттэр бэйэ-бэйэлэр маннык аллея буолаап. Аны эбэһээтинэ баар Ньурба бардаххатына ону таарыйан ааһары үчүгэй баһыр. Онно те уоттара кытта олох олороммут хайаатыбыт А4-га били распечаткалаабакка эрээри Фломастерын оһордубут. Ол фломастера розовый. Розовый. Ону ыас хараҥа хайда көстүү. Ча импровизация уонна муннуктарыгар он элбэх по уонна күччү хүрэх уруйдаатыбыт. Хатыр маркер да бода бир слой фломастер. Ону бочат быт барата. Ол барыстарын сүрэх уруйда олордулар. Ону бочат быт барата аппатын. Оны бир хулой. Били икки қос ий моббатах мыннык. Фломастер синнигес булай ди. Барата скотч тылаатыбыт, ону маннык скотч таммараммыт. Мастарга скотч таастыбыт. Ону маннык ыйынан турбут. Да уонна тиийэн кэллэҕим. Ону барыта били хылгаһааҕа айната. Хылгыба бахпа хаамаллар. Ону хылгаһааҕа ону кэлэр маҕана хылгаһаа уох буолаабыт этэ. Уолтары быраас эспитер ону ойуу иһирдьэ киирэ аалахтар. Баша хап-хара буолла. Ыас хараҥа. Тиийэн кэллим уонна Хурук хуругум турар ыраахта көрөбүн булла. Бу кыыс хатна көрө көрдөк бу. Хараҕым өттөх була. Бэлтэх. Тоҕотон аан бастаан миэхэ туох диир буолла дьиээх бүгүн айылҕаҕа тахсыахпыт бэлэмнэнэр типа аскын астаар игин диэн. Ону мин ол билбэт да буоллаҕым дии предложение оҥораһатыгы дьар диэн. Ону үскэ кэлиэм диэтэ. Э иккигэ кэлиэм диэтэ. Хуох киһим. Үс буолла. Хуох. Телефонун ылбат. Түөт буолла. Мин уже үттүн нервнэйдээн, кыыран, ханна барыбыт туһуох, аны табаарыстарбытын кытары барыахпыт диэбитэ. Оны ол кинилэр бассыбап буоллулар бэйэбит барыахпыт диэтэ. Чэ, просто чэйдии барыахха диэтибит. Чэ, ладно диэн барыстаам диэттэн. Онно ол предложение оҥордо. Тиийдин арай? Тиийдим, мытык хараҥ туор ыйанан туор ыйанан баран иһэн баран иһэн. О, маннык эрэ кэлэн барамы биирдэ көрбүтүм. Ходи за меня диэн. О, Ону долгуйан тугугар турар иһин биһилэхтээх. Алла ытыы хатаатым. Үөрүүбүттэн киинэ курдук. Тохтотаххыбата. Уонна ойууртан уолаттара ныы уол кэлэн көмөлөсүөтэ. Уолаттара тахан кэлэн олох үөрүү көтүү. Онно же чэйдээбиппит. Олаҕана социальный ситиминэн көрөөччүм. Уолаттар предложение оҥорбуттар бile. Хайман массыынаннаан кэлэннэр хайыылар. Наһаматык оҥороллор диибиригин дии. Туора шариктар көтөллөр халлаан Мен хатта оннук була. Туох одноразовый Ис сүрэхтэн булла. Одноразовый икки муну яблоко хылайды. Банан хылайды. Банан хылайды. Виноград тем торт. Аны быһах быһах бутуох. Тыа уоттара диэтэхпит нахаданы быһах. Ай, уолаттара карточка таһаардылар да денежный Сбербанк инден. Банан бутун яблоко бут оны быһах була. Ол саҕана оччолорго хастааххытый? Студеннар буолахай? Эн студеҥҥын? Мин уже үлэһэппин ба. Уон этте хыл. Аха. Коля үлэһит уже служба спасения үлэлии жүр куракка. Э, он Ньурбаҕа. Манна биир хыл үлэлээп. Хыл болло үлэлээптим манна. Настя барар жан. Студеммын аха. Э, мен уже өссө барар жам. Оны тута хөблестен. Тута хөблеспите. А так наһаа түргэнник барыта буолбут билин ханаатахха. Ди, холоро бир сайын эрэ диэбит Оны хилиг уже он ағыс он ағыс сыллааққа бай балаабыппыт. Онтон оча ол хөбүлэстин, бэһэлэхтээх Питерге тиийэн кэллин. Арахсаргытыгар, арасытыгар хан боло ол сырыыга. Бэһис курскар бардын да отонно. Төрдүспэр бүтэһэ кылбар барбытым. Аха, үөрэнэ. Онно сразу маамабар, тутатына маамабар эрийбитим. Коля предложение оҥордо. О, хаама үөрбүт мама. Ура! Аллах. Ийэбэр эппитим. Бастаан бастаан эттэҕим предложение оҕолон илпин. Насын хоннор аҕалабын да. Ох диэбитэ. Кэргэнилэр буоллаххына осенан ылыхтаах били хоннорохтааххын дии. Миэнэ хоннорума дии. Осенан кыыс дууһатын аймаама диэбит. Хэптиэтэм дии. Онтон предложение оҥордум. Оны предложение оҥорон муан тутан эригдэм. Тоҕо? Ол иннинэ хомуппут ээ. Оны маам Аха, Башы бу да ясы бу да. Сырда онтон кэлбиппит биир күн хомуппут. Оны мен хаңа бу да Настя эт. Олох кэргэнилэр буллахына биирдэ диэбитэ. Онтон хасырда аһыылар дохпутна мей хаппите. Коля мама. Бу кэннэ. Олох чэ бу кэннэ оны кийиит буолаган бу диэбитэ. Точка поставим. Икки мамалар осынан, мамалар осынан баратын баара. Осаха. Улахан оролоон яабыттар эбитчи хижи кэргэн. Толин олин төрөппүттэр бу би тыыннаахтан аралар бу буллаат. Наар киилер өйдүүллэр өйдүүллэр любой. Ата тиэттин же онна биле. Нахан бага доҕоттора бааллар этэ диэн көмөлөспүттэр. Бу хүрэ хуруһуйду олорор хапсхараҥа мин хаддар уоттары харахпар көрдүм оннан ха хэҥээрдим. Опсайнан ихи олох кутар тэһэл бах оннук доҕоттордооххуту. Бу хаҥа жылы хаҥа жыл өрөбүллэригэр доҕотторгутун кытта көрсөҕүттэ. Ото манна аха чугас доҕоттордоохпут Коля бэйэтэ однополчаниһа бар, кэргэнин кытары, дьиэ кэргэнин кытары кинилэри кытары көрсөбүт. Ата Коля элбэх баай табаарыстаах. Табаарыстен боло да. Табаарыстен опсанан. Алтыһар киин элбэх. Алтыһар киин элбэх. Онон санан элбэх киин табаарыстыахха холобурду. Онон болохко хим бир сүүс эрэллээх табаарыстаммаккын бир. Онтон биир икки эрэллээх табаарыстаныаххын. Но бараларын шөйдүк билэбин, шөйдүк шөйдүк. Оны улаатан истигин ол биллер эбит. Ол биллер эбит. Ким эрэ барар. Ким эрэ барар эбит, ким эрэ нашиетне көрдөр. Хатта хим бир киһи барта оннук оннук туохтаах. Хим бир ватныстын ай доҕотторун ман аччаан аччаан бүтэһигэр. Онтон ихи хадара иккен аһаҕас баҕайыларгыт, эйэҕэс баҕайы дьоҥҥутти ол иһин дьон сыһына да аны ихи хоннук. Ата би эппетнестах билеме вас эппетнестах. Дос пурунда дер. А, дос пуруннах кемге вас дос пуруннах бут. А, итегайым. Ата хадара шабат кеттинди. Захасиды. Аю, Коля серьез. Ата ситихилээх тохтаах булаххат. Сылгытын ситер эдэр дьон булаххат. Олиентен. Настя мигин нинере мандык. Минкин нинере никпен. Татсаан хитиминен де көрдөхкүнэ көрөгү поло. Икки та мигин жайбали. Ата кинен тукайын хэбилэн керген улахан дэ. Бэйлэй, элеккей, Алла ханан ону кота хадыма. Ин. Ача коллеги мен Колелын эрэ буолла. Онтон наха колелын олороммун уларыдды мени. Тен бир бэбэбиттен туохала бу үөрэ хала бу. Үйренеп. Бир туох этерге тылы этихите хоох. Жоллоох же келген болбут. Тен бир этихит. Тutta хада хати хагы айтар булахат. Оны ким бастан? Эмоционально же конечно, айдер тахана эмоционально лоха всплеск барата. Блин, ох, блин, просто уже уже кепседагы. Блин, этихи болбакка. Мөккү. Мөккү кут. Атын ким бастан келен кайыр бырысты көттө. Болю. Мин харазы холды кыгыра бар харазы уску жокмун. Коля нанига ха. Аха, түргени кыгыра, оны түргени ахарынан кел. Арыян бер кара. Оны сатан өр туппаппыт. Отонун найын спортсмен буллаан ди. Бу тиеңин кырбыккын агаяқта жарыктаннын даганы тахарар буллаан ди. Ону пыйлага. Оны би бэбит туохпут ондук. Осена сиз биттен. Мандык били этергер туох тиеккаби. Кыра ого оголу ханалак жон бут. Осена. Кимера куган хангардааны би били хайы хомая бу. Орохтор улахан нади баттар. Би холон дон мана хуридахтарна. Эми били Чугастык олна. Чугастык олна. Оголу ханалак. Уяң духалакат. Сентиментальный иммунитет ана ренебит. Тоже бар да буолла. Ата холбура дьэ бүтэһик кылларга дьэ бу обоевтар диэн халбахта көрөбүт, истэбит, наһаа чөйгөллар, наһаа ураты баҕайы туохтаахтар туохтаахтар дьэ хабыйын кеткалах ки көрөн үөрэр дьоннор оҕото. Онно оннук дьоҥҥо куһаҕаны хуруйар дьоннор бааллар эбитэ. О, наһаа куһаҕаны буотах. Сиилээһин диэн. Просто сүбэлээһин. Пассивная агрессия диэн баар дииллэр дии. Маннык сүбэлиир курдук, но хадара хадары типа отон бір пример этиэххэ да холу туһуохтар да дииллэр ото баҕар оннук курдук көстөр ото этэр дьон кыраты холута да хуох буолуохпун сөп дии олоххо бин да кэлэбит. Ааспыкка ахсынньы 15 күнүгэр Ньурбалар концерт ааппыт. Онно биһи дьиэ кэргэммит Тойуускайда дьиэ кэргэттэрэ буолан көхтөөх кыттыыны ылбыппыт уопсайынан. Ыллаан биһи Настя дуэттыыбыт, уонна бары төрдүөн ыллаабыппыт. Наһаа үчүгэй дии көрбүппүт ээ. Онно уопсайынан били туохха иһин тахсыбыт этэ дии клипкы. О, киһи көрө Ыҥырар сирдэрэ элбэх дьиҥинэн көрдөххө. Онон биһи просто бэйэбит кыахпыт тиийбэт. Оҕолорбут садикка айны жыбап боланнар бэйэбит көрөбүт. Хадах көрөҕөтүй холбура эбээлэргит анаратах барынаҕа бар буолуохтара дии. Хадах уйунаҕатый бу маннык Коля бигут өйөдө эдьиийэ бар. Эдьиийдэрбит өйүүллэр да. Мин двоюродная эдьиийим бар. Кинилэр эрэ с помощью их. Она атастаһа сылдьан көрөбүт. Та мин жарыкпыттан холорду. Хассарда сылдьаатыбын. Эрдэ. Эрдэ бүтэрэн бараммын оҕолорбун кэлэн көрөбүн. Эбиттен киһи Настя үлэлии барар. Ото бу Владигы ыытарбыт болочааны садикка. Мирослав тоҕор олох наһаа күскө мөхпүттэр духайаабыттар билбэппин. Бэйэтин наһаа миник. Ол иһин олох барыан барбат ити дьыбыт садигыр. Истерика манна. Аны Коля миэхэ дьыбата десакка. Мен миэхэ дьыбатаам десакка. Миэхэ дьыбытым. Аҕайах хонукпутта. Подготовканы бүтэр битим ди. Мен бүтэр битим аа. Ээ, мен олох дьыбата. Улаатан баран хартаҕын дии. Подготовка диэн. Ытыы барар этим бир. Оны өйдөбөппүн ытыыбын. Итинник төрөппүттэн бэриллэр баһылаах. Аатан яхыы. Ата ырыһып буллаҕын дии. Вот ийэм баспытаат ол этэ, олаҕана. Но хаябыта. Киниэхэ сылдьааччы. Кини көрөөч, ол иһин ийэм аттыгар бар буолан бүтэһик сылларга уже эрэллээх бады тиийэртим десакка. Бу быйыл холобура эн блогер быһыытынан Настя элбэх тугу заказ ылынаҕын, элбэх сиргэ ыҥыраллар. Ону хайдаҕай биле халайаҕын игин ду үлэ булла диһин би. О, аха. Олох страшно хылайабын. Отон бу аан бастаан бэйэбин начинающий блогер курдук көрөбүн, he. Үлэлээбитим тоҕо диэтэр биир эрэ хыл булла. Бу халы оҕолоро блогерскай хыл диэби курдук Ол курдук. Ааспыт сыл. Ааспыт сыл хаалаатаҕам дии. Ону акаас бөҕө киирэр, онно манна бартыгар уулаһар. Ону биир өттүн эмиэ токуйдуубун. Наһаа бартыгар мин баар буоллахпына дьон сылайыа диибин. Ол иһин акаастыыбын хорохторго. Хорохторо бэйэм уйуммаппын. Эбэтэр оҕолорбун элбэх обстоятельстволар бу фактор. Кэргэним ханнара баран хаалар үлэтинэн, эбэтэр күрэхтэһиитэ буолан хаалар деген. Ол курдук. Эн бэйэн идэҕинэн кимҥиний? Учууталбын, начальник класс учуутал. Э, дии. Басар маҕай дии. Бастас, ол Ньурбаҕа дьон иккис оскуола үлэлээбитим. Уонна беребине булан халыбын бу. Алты ыйынан. Үөрэххин бүтэрэн бараҥҥын учууталынан үлэлээбитиҥ Ньурбаҕа. Разы. Ол хаҕана Коля манна баар. Ньурбаҕа? Мен Ньурбаҕа баар. Ньурбаҕа бу Рус бар филиала. А, ну кен код. Ону манна переводтанан кэлэн именно дыгыҥҥа киссиэм этэ диэммин. Биһи куоракка жүрү бир ыллахха тиийдэхпит. Коля олох дыгыҥҥа кыттыахпын баҕарабын. Манчаар Манчаары бэрдигэстээх буолбут Манчаарыга үһүс буолбутум многоборьеҕа. Дьэ ону кыттан бараммын хайдары эрэл үөскээбитэ мин даҕаны киирсэрээбит. Ону ол аҕана көрөбүн Артем Варданян, Дулустан Нагивицын, Николай Матананов, Егор Филиппов курдук күүстээх бөҕөстөрү телевизорынан көрөммүн. Хады бу олох. Ону камералары наһаа билээччим хайдары. Камераны хөбүлүүр. Бэм эмоциональный, вспыльчивый хоски буоламмын эмоциябын көрдөрөбүн дьоҥҥо. Дьон онтон мин санаабар үөрэр буолла. Көхтөөх була дии көрөөччүлэргэ оннук көрөр. Аны көрдүм онтон ол били НВК-лары иһиги устаһалары буолааччы дигинэ. Таах индигер хырай хырайгар хүүрэ хүүрэ оны мин утиһара представляю диэн хайдары утиһара Ара мин маннык чемпион болдум, ара мин маннык призер датым дигин онюлар диэн. Наһаа мечтать беретим. Онтон ол манна хиббе бир хыллаха переводтанаммын. Хиббе хыллаха дыгыннаабытым, онно билэһик буолабын. Да, онно стресс хабабын да раханат. Онтон хиббе сыллаха үһүс буолан иһэммин тааспын. Да этэргэ кыайбатаҕым. Ата кыайбытым. Аа, сынньанаарыбын буллаана түһэрээспитим, короче, хатан хайа хылайаабытым. Онно бэһэс буолаалыбын. Ата ол эрэ эйиэхэ хаддар маны көрөөччүлэр биһирэбиллэрэ диэн курдук баарыта. Донал үҥкүүлээхпин бэйэм. Ньурба Ньурбаттан сылдьар буоламмын мохсоҕол былаахпыт гербатыгар мохсоҕол турар. Көмүс мохсоҕол. Ол иһин хайдара ис-испиттэн тахсан хаалар этэ. Тахсаабыта. Ону Оны бин дэдэмит үҥкүлү дьам арена инер. О дьон ыһыы хыы күлэ олор олор дьэ үөрэммэ ата да. Оны көрөммүн хайдар астынным оннук бүтэһигэр хаатыскалары көрөттүм оннук профессиональный түһэрбиттэ. Кэнни бүттэ мин үҥкүүлээн оннук баран иһим. Дьон олох кырдьаҕастыын, убайдыын, бырааттыын, эдьиийдиин бары олох. Күлэ олороллор маннык. Күлэ болар. Үөрэ, аха. Оны хайда мин арабу хамнаныыбынан хепке ханданның баһалаах деймин бэйэм ханныыбын оны дьон хин бир ыһыах ханнана кэлэр холобурду. Анна. Оны мин онно кыайбатаҕым да иһин ол үсиһэ киирбатаҕым да иһин хайдара ол дыгын кэннэ мин хайдара элбэх дьонтон дьонтон били туох этэргэ дылы хурук тутаммын Сөп баа буолбута ол кэмҥэ хардара. Онто ол кэннэ бу хүббөтө тыллаах эмиэ үҥкүүлээбитим. Таптала болҕомтото буолла ити. Ол иһин дьон бары сөбүлүүр дьоннор астынар дьоннор ол үҥкүүбүн кэтэһэллэр. Хапсаҕайга кыайдахпына даҕаны чөл баай. Мин дьон үөрэрин олуһун сөбүлүүбүн ити момеҥҥа. Наһаа үчүгэй хаачыстыба дии. Аты били эн эйиэхэ ыалдьа олорор дьоҥҥо эмиэ үөрүүнү бэлэхтиэххин баҕарар былаан бэйэн өттүгүттэн тугар эмиэ Оны хим бир мынык элбэх бай киһи аңарар доспоруҥнаах оҕус элбэх киһи элбэх санаа буолла дии. Сүүс киһи сүүс санаа. Оннук оннук. Ону хорохтор инник кын, оннук кын наһаа үчүгэй дииллэр. Онно хорохтор спокойно дьыаххынаада еген наһаа. Биир биир көтөрөбүт убайым эппитэ. Эн инни киһи буолбатаххын диэбит. Эн баш атын киһигин диэбит. Оны оны ылынаммын чахчы мин маннык Мэник Боотур дииллэр. Сен Мэник Боотур диэн Таас Боотур диэн дьулустан Серьезно. Мин миитин ыйыппыттара, мин не диэбитим бытта. Бу кыыс Борислав Степанов блогугар эн оҕон кэргэнгин ол туох боотур курдук көрөҕүн диэбит. Онтон кин ол Таас Боотур диэн Буут Боотур дииллэр туох дииллэр. Аны ми Мэник Боотур диэн. Не түгэйди. Онтон Мэник Боотур булаалым, онтон ол хыл ол үҥкүүлээҥэ биэр. Датахчы Мэник Боотур диэн он Аспыкка мастардыһы ол били тоҕон тоҕо син хылаах видеолар булан ыыппыт этилэр. Хүддээбит да. Онно шоу Ото дьонтон күүс ылаллар була дии кынаннар кэлэн. Олох шоу диэн онно бар эбит. Биһиги митту кэлэ диэбит. Олох бар. Били маннык магнезиен үрэллэр. Усалдан баатыр ол. Үҥкүүлүүллэр инэбит. Оны мин маннык эрэ мин бастык эрэ гынным диэн аабытым. Хантан ол тоҕоон тоҕосуллаах олох убайдарбыт бээлэрэ жесткое шоу көрдөрөллөр эбит. Отон хаамай долгутуулаах манна чугас киһи харбылаа династияҕа бу кинитээҕэр Колятааҕар күскээн долгуйарын була көрө олорор булаан дьэ. Онтон телевизорынан көр бу быйыл дии быйыл хыдьыспытым олох түһүлгэҕэ киирсибитим онно олох долгуйбатаамын хыдьан. Да? Наһаа наоборот телевизорынан көрөн олорон наһаа долгуйааччым. Ата ыраах буллаҕа дии онтон Буолуо. буолуон буолуо да? Аттытыыр хыдьар олох атын эбит. Хата уларыйар да бу туох кэмигэр. Холоро көрдөххөнө Мин bir уже настройкалана. Мин bir уже мен иттиһидем. Телевизорынан көрдөххөнө уолаттар бэйэ-бэйэлэрин олох оннук кыырса сылдьар курдуктар дии. Онтон ис иһигэр киирдэххинэ оннук буолар эбит. Ити оннук көбүөргэ таастахтарын оннуктар эбит. Онно бит уже Киһи кыйа киирэ бу. Аннык Би ба. кыйыктаах мен хымлааҕа көлөҥ тохпут көлөҥүн тааху табаарыһым инди диигин херами кисэ би кисээҥэ биһэм. Кыйтардаха кыйтараам. Ата спорт була. Оннук ба. Үлэлээбит үлэҕин Ол сыаналарын туһугар, сыаналарын туһугар. Асан киһи тохтон долгуйар тугара сыһа хаҥаран кэһиэм игин диэҥҥин. Лишний туда хаҥарбакка. Настя хаҥалаах Аны мин киһиттэн буруй. Аха, билэ буруйдаах буолан хаалым диэн. Аюая. Эн бэйэн эмиэ спортсмен, спортка сыһыаннаах киһи буллаҕын дии. Аха, Ол иһин кута сүүрүк этэ. Мин өйдүүр булаан дии бу спорт хайдах курдук сыралааҕын, көлөһүн, Ну, тохторун. Колялаах өсө хэтте көрүҥ баллаа дьол иһин. Дии. Аюай. Чэр, чэр баа барар. Быйыл осанан Быйыл наһаа элбэх. Ким хаама элбэх эчиилээх номинация мин кыайыктар. Оннук диэн номинация баар эбит. Атаҕын чэрэ барбыта олох маннык уппулахан. Атаҕым чэрэ барбыта хапсаҕай дыһыдьамын. Обычно атахын киисээччиме. Өшө баа улааччы хадар бэм чүксүдүр бari. Быһыл олох. Ото быһыл олох олох туора утара берде да хайдах туу диэн. Чэ бахар тоҕара олох улахан стихийниненник болор. Улахан үөрүү кэлээри гыммыт болор. Ото бэбер оннук эрэллээх болор жарык тохтоппокко олох. Ити туох баар хааччахтар ити барыта биһитэ бэбитигэр эбит. Онну кэрэ дир булак. Эжеер эпин спортаават эпин жеhe булаан. Өссө күс көлөлөм жак. Били тохтоо бу киһи тохтоон хаалан хепе били трамба кэннэ о трамбаланным бүттэ. О, улахан спортка хүджан баранган эмиске бараҕар ыарахан булаа. Оны эн били эттин ди үҥкүлү хүджаммын ханаммытым диэн онно били ол ньурбаҕа хатан НБК нөҥүө көрбүт ол баҕа ханаан тиийэн кэллэҕэ дии ол түгэн дии. Олора камера баҕа тоста сылдьар эн дээн ол көрбүт дьоннору күлүп буолааллар дии. Хапсаага кыайан баран баран үҥкүүлээбитим ээ. Халаманы ойбутум. Ота ол туох дииллэр? Дьон били халаманы ойуохтааххан дииллэр. Аны мин билбэппин була. Эдэр киһи буолан билбэтим болу баар тугар өшүдүк аахпатаҕым болу били хөптөөхтүк оны халаман ойор туох эбит. Осанан хахитагалынан туох диэбиттэр. Куһаҕан диэбиттэр. Баар оны ойом баар тугар болбуту болу. Дьааҥылар эмиэ барабын. Бытта. Дьааҥылар эмиэ спортка. Олох чугастар. О, ханах Созонов. О, Обоев бэккэ контратака оҥордо. Үҥкүлү барда. Дьэ, үҥкүлү барда ол. Дэ били. Чү бады ойуқылықта. Дьэ баттар. Кылыктаах. Бэт бэт бэт. Кураж улаатылар уолаттар. Кураж улаатылар уолаттар. Бу үөрэннэххинэ күүс ылар буллаа киһи. Ари бустуу эбит эти тугу саламаны ыраханнык атылаата. Жоо яоххону яна хахандаган. Аны ми икки тол оператор. Ой. Оны во. Ана маны халаманы аян истим. Киди Ай күләдим, короче. Ото хүйрә кэллибит. Сүүрэ кэлэн бараммыт. Халаманы аягында. Аны халаманы көтөхтө. Мине көтөхтө. Аны мин ол халаманы аярым, халамат тиң дәлде. Аю, айяррын долары. Короче, аны киркирис. Оны түһүлгэҕэ киирдэххинэ бартыгар итэҕэйэн киирэн барар эбиккин. Осаха итэҕэлиги маннык оннук кыныма, инник Тыына бах кыстах Он урукку кеппиттан астар гыни кетаган дип. Тоҕо тоҕо оннук буолла, мантан буолуо, онтон буолуо, игинтен токуйдурун наһал бир. О сенен спортивный бу олоххо билигин хеджер уолаттарда, билигин дарыктан хаджар уолаттар, дарыктан хаджу уолаттар даганы. Били спортивный суевериеден хүддээх хүддээх туох. Аа, хүддээх үгэстээх эбит. О сенен бэм он улахан спортка ага якында кидем үсүл буолла. О сенен профессионально жарыктан бит. Оннук эбит. Холду бу наскыынан мин үшөдү капсахайдаабытым. Диэтэх ол наскыгын манна хуй хатата ол ол именно күрөхтәргә ол наскыгын кетә. Бир борцовкалаах уже Мин ол борцовка он билин хасыл кеттим ол манчарыттан бу дәү борцовка унан мин туунан тутум үшөдү кергиячим диди. Олох тәрәскә буолар уже. Пластырды, пластырды. Любой Спортсмен. Хак херигер, ну любой спортсмен гондук бар. Наскы наскы тие. Бу наскыдан мен үшөдү кисемне. Оны ол наскыгар ыныры ките гаянгын олук. Баттаҕан да кырыттар бат. Баттак баттак кырыттар баппы. Ото хайын оны үнен қалыр. Ото катаалар ол мандык. Баттаҕын койбута дебет. Мен да катаалар. Ото ол Ото или багар ки психо бэтин ханааты гарабите ду. Аты биле наһаа күскэ бағарар тугун буллаа дии. Түген ол иһин туохха барытыгар биле хаба тардан Хаамай хаамай күүс бар табат хабар дииллэр ди. Опсайна. Ханта да ханна рестибитин бар. Сыгарым бул. Хаамай элбэх күүс баттах хабар муньулар дииллэр. Ол иһин баттахпын кыртараччы мо. Тыттарбакы. Кыртарбакы. Даже хуну хук. Спортивное суеверие диэн аха. Спортивное суеверие диэн опсайна бу билигин да дәртин хәлер олаттар мин кытта били маны көрдөхтөрүн хөбөлөйөхтөрө диэн. Опсайна ол хас да хылы кэппит курдарын даже кэтэллэр уларып паккалар. Үттү инжери ябы курдак оты да боллар мондук. Олар олар аталар өрүмүн өрүмүн хыдалар. А, звезда. Эти аха болду. Өстүн. Жарык булан Хомуллар хомуллуга. Пылесос бар я. Хар кихи барыгар бахи. Андык бу жол. Настяттан бу спортсмен кергени боларын бу тух гестәханы бе. Асастыр. Тулуябы Дага хөрө бу да. Уах! Да? Ага, Коля, с этим мне повезло. Коля чичах курдук. Эбекке, например, биги кахандаган мин истибит бүтте. Даже клеп ебеппит, салат ебеппит. Ото спортсмен диетата гинден бар. Ото дыгына чугахатагына биддере тутугарын. Үчүн кадам. Неде халлана кыртык. Салат Барта салаттар от ине берем. мас болан калар. Картошкалар хебеп бит. Ото билигин холбара. Э, ох. Күнә олох. Ага, бартын хир. Белогун, углеводун ин көрбөк. Блин, апапы. Блин, пока хана да кыттыба толе. Кортоскан. Кортоскандан Атак аспын тутабыт. Отон уркаттан биле спортка жугас кихи бухытна хим бир хаярдыла, бир як. Ага. Сас ото осанан мына саарых бардылы шүй муллык. Багаханам ден улханнык истемекке бе мунык кынар тухтах дихумарам ос олаттарым көрөн хайыларым күндүк. Олаттар буны мен жарып таталым. Хастара хиттагана. Онун сабак бит. Ата икки спортсмендан раската. Тура болан да карын. Ата бу кыз бәйте оллагана деди Азия кисе жибта. Уник хыллакка. Бәйте Дальний Восток, Дальний Восток призерка та. Ага сүүскө оны балтара ата да. Түсүс. Түсүс. Ага сүүскө. Ага сүүс самай ырхан дистанция болсун. Багары бире бит огобут бере динен. Отон сүйрүк мастер дип болан бар. Тоттыгын ойнотон ар бар бул. Хака бар тухары ди. Оннук ба. Кахан эмит сахаран олорон көрө хол була. Манчаргым многоборьега же баратыр Коля оны миген. Таттага болорга. Э, ди, бен ухнаттан хүлүк кунап була. Аны на адандык. Многоборье кидисте. Многоборьега кидистир. Кыргыттарда бар Многоборьеларга, аха. Мен авар хадара жартынар олар мен кыттан ханжар олар. Багар оголор бут эбээлерин кытта шүдө калалар эбит олар. Эбээлер битин өлөлөбөттер олар. Э, билген каралар улаппыттар уже каралар. Кисете дияны. Ди, мине хана оролох кисете онан Настя хандары тух бай характердах. Деме кыйыга олох Тахтык жылыстағана тақ местелеген сәпте. Тугар бары не диханылар да, бәле олох диханап. Да? Азат атын жаны эренер буллагана яха бар болорлар, жола тохан. Дигил бай. Илитигерин күстәк бай. Тон эдер булла, эдер биле оголору көтөгө хажар болор, илите күстәк болор. Үсәтәйнен бакына. Жарыктак була диби. Ага, күн айы. Күн айы. Жарыктарын төсүрө жалар. Жөтүгөр Тажы такааны барды. Аха. Комунан такааны, онна биреме аттыргитеми. Бәте спорт икки кырогуну Сайын үшө бай таат. Билин кы мин да таксык ма. Элбак ба таңны ханада. Аны тиритәлләр, хороталлар не дә кирим. Таңны хыр. Барлар көрүндүк була. Аха. Көлі блин уже жарыккын хагалатын бу. Брахниктарга брахник дебекке эмир жарыктан агат. Аха. Деп Обоевтар ден нахай эдер галыкытта сәһәргә халарабыт декорачылар. Онна эһиги бу стихилях булаккатти отел ханны хаңарбапын түтүсү. Онна бу хаңа олохторун олорон эрер, оңустан эрер эдер галга. Осенан сахабыт сирен олохтоохторугар, сүбәгатин, бага ханаагатын этен кебе. Это хакам херин жонугар, хергедигер, обайдарга, жиддерге, бәйлерге, хәлерге, балтыларга, быраттарга, букет битсылга, бары доробой жоллоох болуң. Ситиэхтээх сылгытын ситиһиң. Ата мин багарарым диэн болохко хаамай биһи багарар доробуя. Доробуялаах киһи баратын хитиһи. Онно баҕа баар буолуон наада. Баҕа баар буоллаҕына киһи барытын ситиһэр кыахтаах буолуохха. Бу кэлбит саҥа дьылынан барыгытын тиистинник эҕэрдэлиибин, эҕэрдэлиибит биһиги бу Обоевтар дьиэ кэргэн. Оннуттан Коля тылыгар имбиир кыттыһабын. Бар олох доруобай эрэһиддьин, доруобуйаатын көрүнүн, тоҕо диэтэр доруобуйа баар буоллаҕына барыта баар буолуоҕа. Этэҥҥэ буолун. Иннинэн тураммыт туох биһи отана ханнык били өр олорботох тэһэт тыһыл алтыһыл олордубут Онтон ол этэргэ дылы улахан хүбэ биэрих Атын эһиги маны тох тиһэниини бу хэттэһил олорон баран холобура маннык туох эрэ өйгө кэлбиккит буолуо түмүккэ кэлбиккит буолуо маннык Аты бэйэ-бэйэтин кытта маннык өйөһүөххэ наада. Бэйэ-бэйэни истиэххэ наада. Туох араас балаһыанньа иһин биир буолар дьиэ кэргэҥҥэ. Ата мин көрдөхпүнэ эһиэхэ өйдөһүү баар буолла. Бэйэ-бэйэҕитин олус үчүгэйдик билэр буолаҥҥыт бу холбура кэргэнин өйөбүлэ, Настя үлэтигэр эмнэмиэ кинини барытыгар өйдүүгүн, иннигэр баран иһэҕин, ыллаа диэтэххэ ыллаһаҕын диэбит курдук кыллаа дии. Хамай та сүрүнэ Ото ол эмиэ аан бастааҥҥыттан буотах буһин биир олорон истэҕин аайы үөрэнэн иһэҕин. Улаатан истэҕин аайы диэх курдук да өйдөһөн өйөһөн. Дьэ, бу хаамай улахан баҕа санааҕыт хайаан даҕаны үүммүт сылга толлун, эһиэхэ оҕолоргут чэгиэн сырыттыннар, бэйэҕит үлэлээн-хамнаан, онно оттон туох баар туттубуккут, үлэлээбиккит барыта үтүө түмүктээх буоллун. Онно биһиги бу кэлэн ыалдьыттаппытыгар махтал, онно саха көрдөрөр түмэл компаниятыттан аха эһиэхэ уонна кыра сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Спасибо. Көрүөххэ. Баргырга көрүөххэ. Биһи подарок тутарбыт өбүлүүбүт. Ва, чорон! Исторический момент. Ити чорон элбэхтиини аҕаллын, онбута ыһыахтарга туттаарын. Текинди көрөөччүлэрбит биһи эһини кытта бырахайдаһабыт. Халгын үчүйдүк чугас дьоҥгутун кытта хупу курдук истиҥ көрсүһүүлэрдээх буолун, бэйбэҕитгэр хрыстабыллаахтык сыһаннаһан, онон үчүйдүк бу хаалбыт сынньаланнаргытын үөрэ-көтө атаарыҥ.